Việt Nam Cộng sản phản đối, ƀu brơi ñu pia anŭn tơlơi blư̆ mơnia ôh, kơ blơi kơ kơbiă ôh hlăm tơlơi anai. Anŭn čih čang tơlơi ƀuh hlăm ti čar Việt Nam êlâo kơ thŭn 1975 dih. Hmâo laih, arăng pia anŭn dua đảng, Đảng Cộng sản Việt Nam hăng Đảng Việt Nam Cộng Hòa. Anŭn Đảng Việt Nam Cộng Hòa tui si kâo thâo anŭn sĕ si arăng pia anŭn Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Anŭn Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu anai lĕ, êlâo kơ Tổng thống Nguyễn Thiệu lĕ pô anŭn, drơi ƀuh dŏ tui duah, lăng lăng kơ tơlơi pia anŭn tiểu sử Việt Nam Cộng Hòa. Anŭn tơlơi blah ngă thŭn 1975 jing Nguyễn Văn Thiệu hĕ, laih anŭn sa čô anŭn hĕ, ñu tuyên bố ñu pia anŭn brơi mlưh hĕ phao kơtuang. Laih anŭn đầu hàng. Snăn jing anai hĭn ñu pia anŭn Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn cai trị ti anŏ lŏn Việt Nam, ti hlăm ta lŏn čar Việt Nam ñu pia lâm thời thôi. Anai hĭn sĕ si tơlơi ƀuh brơi mơdih anŭn sĕ si hrơi 5 mlan 5 thŭn 2023 anŭn. Ñu kơbiă hrơi hlăm 2 đồng xu hlăm prăk, hrup hla kơ Việt Nam Cộng Hòa tơlơi ƀuh. Anŭn tơlơi ƀuh anŭn jing Việt Nam Cộng sản anai ñu phản đối. Anŭn tơlơi ƀuh anŭn, hrup prăk anai. Anŭn tơlơi ƀuh hrup prăk. Snăn. Anŭn tơlơi ƀuh anŭn anăk Đêga drơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, drơi ka hmâo prăk biăng ôh, ƀiădah anăk Đêga drơi hmâo laih kơdrek hlăm Tây Nguyên. Anŭn hĭn drơi sĕ si drơi čang hlăm dŏng drơi hlăm ta Thái Lan, ƀôdah ƀơi Việt Nam, ƀôdah ƀơi Mi dih, drơi čang bi mguôp jing sa hlăm čih čang anăk Đêga drơi. Laih anŭn drơi čang ƀâo, chọn anăk Đêga drơi, čang hrơi pô dưi ngă ayŏng khua, laih dưi ngă yang, laih dưi pô čih hră, laih pô djă ngăn, laih čih čang bruă pơkŏn. Čang brơi anŭn čang, tơdah pô anai anŭn hmâo tơlơi rơngiă, mơdah hmâo tơlơi truh, laih hmâo pô kŭm kăn, tui tŏ tui. Snăn ih ƀuh anŭn tơlơi mơ̆ng hrơi ñu pia Việt Nam Cộng Hòa ñu kơbiă hrơi prăk ñu. Ih ƀuh si ngă hlăm plei ai tiê ih hmâo tơlơi čang hiăp lem ƀôn sang thâo mơ̆ hă? Kâo ƀuh bơni kơ ƀôn sang ta. Ră anai jing kâo ƀuh anŭn samơ̆ kâo anŏ ngă anŭn kâo jing ƀu thâo lơi mơ̆n. Tơma bruă anai anŭn bruă Yuan ñu. Ñu pơkơdơ̆ng wĭt mơ̆n. Anŭn ta čang anŏ tơña yơh, ta čang lĕ. Pơkơdơ̆ng anŭn. Ƀu lĕ Yuan gah đảng Cộng sản ñu lĕ, ñu čang prăk ih, ƀu kơ mơnuih Cộng hòa, ƀu kơ čang prăk kơ ih. Kơ čang prăk kơ anŭn čang hrup kơ lŏn ala kơ, wai lăng kơ mơ̆. Ñu anŭn jing tơlơi ñu čem abih anŭn čang kơ sa kơ ñu yơh ñu čem. Anai jing ñu jom hĭ bruă anŭn. Ñu jom hĭ ñu lĕ tơlơi bruă anŭn. Đơi anŭn bruă kơ ñu hơdơ̆ng kơ lĕ anăk Đêga ta. Đơi yơh. Hĭn jai, hĭn jai. Hĭn jai. Anŭn lah. Anŭn kâo ƀuh kơ abih bang anăk ta ƀôn sang ta. Kâo lăng mơ̆ng tơlơi ta lĕ ta ƀuh đưm, ta đưm lŏn anŭn ta ƀuh ta thâo. Anăk ƀôn sang ta tŭk čang tŭk kuôn mơ̆n. Tơlơi tuah, tơlơi lơngia, tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆. Tơlơi anŏ kơ prăk anŏ, tơlơi ƀing ñu čong wĭt anŏ ƀing ñu anŭn. Ta ƀuh anŏ ƀĕ ta lĕ wĭt tơ, samơ̆ anăk ƀôn sang ta. Tơlơi lu lu anăk ƀôn sang ta tŭk čang tŭk kuôn. Lĕ mơ̆ hing anăk čreh ƀĕ ta. Ñu čang mơ̆ hrup prăk hrup ñu. Anai jăm đơi yơh, tơlơi mơ̆ ñu khuă hĭ ta lĕ. Samơ̆ bruă Yuan ñu anai ñu tŭk ngă mơ̆n anŭn lah. Anŭn ta čang ƀuh ta čang lĕ. Anai kâo jing ta kơ mơ̆ anai. Kâo kơ abih bang met wa khua mơtuan đa čar Mi čar Prang. Bruă ta mơ̆ đưm đă, đăm lui war hĭ ôh. Kâo čang pơmĭn yơh. Ñu mơ̆ đưm đă đa hlâo ñu hơi kơ thâo lŏn ala ta, lŏn Tây Nguyên ta, anăk čreh ƀĕ ta. Đa đuaĭ čư̆, đa đuaĭ ƀĕ, đa tŭk sang krư̆, đa tŭk ƀôn sang anai arăng mă hma, mă lŏn. Anăk čreh ƀĕ ta hơdip anŭn. Hmâo brơi sa hma anŭn wĕ, ta lĕ hĭ, hmâo anŏ hơdip. Ƀuh hma anŭn thu mơ̆ tơ mă mơ̆ anăk ƀôn sang, ƀôn sang tŭk čang tŭk kuôn yơh. Yua kơ tơlơi sui mơ̆ đưm đă đa hlâo lĕ tŭk čang tŭk kuôn kơ bruă anai. Anŭn pơjing tơlơi anŏ kơ lĕ anŭn. Mơ̆ lĕ čăm ƀuah ñu hơi, ƀơi yơh kâo, kâo čang brơi mơ̆ ih biă kơ tơlơi tơña ih. Kơt ih čang kơ anăp anai brơi ayŏng adơi ta hlăm ƀơi Mi dih. Ñu tơlơi ñu ngă bruă mơ̆ čang pơdjŏ biă, čang pơklaih anăk Đêga drơi. Anai ta ƀuh laih anai hlăm ñu pia anŭn Việt Nam Cộng Hòa ñu đuaĭ nao mơ̆ng thŭn 1975. Ƀơi anai hĭn mrâo ñu ƀuh ñu đĭ hlăm trang, ñu pia trang mạng xã hội anai ƀuh anai ngày mùng 5 tháng 5 ñu pia anŭn năm 2023. Ñu arăng ñu ƀing Australia ñu tŭ ư laih hmâo 2 đồng xu prăk ñu hmâo hla kơ ñu. Drơi ƀuh laih Việt Nam Cộng Hòa sĕ si đưm đă hlâo anŭn êlâo kơ thŭn 1975 ñu hmâo laih Tổng thống Nguyễn Thiệu lĕ Tổng thống Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Du dih ñu lum ta yơh. Laih anŭn ñu blah ngă. Anŭn ta čang ƀlĕ anai, ƀơi anăk Đêga drơi. Anăk Đêga drơi anŭn čang brơi anai, čang tă brơi, yôm thơ brơi, ayŏng ta ƀôn sang ta ƀơi Mi dih. Ta lĕ, anai kâo lĕ, anŭn kâo či lĕ mơ̆ng anai anŭn. Anai kâo lĕ, anai lĕ anai dơ̆ng mơ̆n. Tơlơi anai arăng hmâo prăk, hmâo rup, hmâo lŏn ala yơh arăng anŭn. Tơ hmâo anŭn. Ƀơi anăk čreh ƀĕ ta. Anŭn lah. Anŭn kâo čang duah čang kơ ƀuh. Yua ta lĕ duah hrơi tơngan, anŭn ƀĕ kâo lĕ ƀu tơm anŭn. Kâo tŭ djơ̆ kâo đuaĭ hrơi tơnai anai kơnang kơ UN Liên Hợp Quốc kâo. Čang kơ mơ̆ hrăm ar, hrăm gang djru pơ kâo tơm jing čai dŏ tơnai. Lu arăng mơ̆ng anai dŏ huĭ hyưt anai. Tơm mơ̆ bruă anŭn pơtô anŭn ta, kâo ta, kâo laĭ anai anŭn. Pơ lŏn ala ta met wa khŏm tuan ta dŏ pơ čar Mi čar Prang anŭn. Hmâo tơlơi gum gôp sa pran sa jua. Laih anŭn đĭ anai ƀơi kŏ prŏng dih anŭn hmâo tơlơi rơkâo, tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng arăng. UN Liên Hợp Quốc anŭn, quốc tế anŭn, brơi ñu mơkra mơjing brơi. Brơi pơ tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, lu ană čơreh pia arăng mă krư̆. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo, truh hĭ anai, hĭ anai anŭn lĕ, ñu lĕ tŭ ơ mơak anŭn. Hĭ anai lu dơ̆ng mă ană ƀôn sang ta. Ƀing dŏ sang krư̆ lĕ. Ƀă čang pơwĕt yơh lĕ, ƀing dŏ ƀă sang krư̆. Tơm mơ̆ ƀing mrâo dơ̆ng mă, dơ̆ng čĕ them čŏ. Anŭn kâo ƀuh. Ƀă čang kơ arăng mơkra, arăng djru pia brơi, gang brơi, ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi kâo čang kâo. Ƀă čang hmâo tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, čang tê kơnar. Yua ta kâo hrơi Thái Lan, kâo ƀuh Thái Lan. Thái Lan hăng dlông hmâo tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ñu, tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, tơlơi khăp, tơlơi pap ñu. Kâo čang lŏn ala ta hrup anŭn kâo čang. Brơi arăng mơkra brơi mơ̆ng kŏ prŏng dih, mơ̆ng ƀing gơ̆ kơnong kơnăk anŭn mơkra mơjing brơi. Ƀiă lĕ tơlơi lĕ anai, ƀiă tơlơi bleh ngă hăng ñu hơi, tơlơi sua mă lŏn ala ñu hơi ôh. Ñu lĕ tơdah ñu lĕ ta phản động tŭ, tơdah ñu lĕ ta anŭn, phá rối tŭ, jăm ta tơmơ̆, Ơi Adai ñu ƀuh mơ̆n, ƀing ƀôn sang ta thâo mơ̆n. Ta tơmơ̆ chống đối hăng ñu hơi ôh, tơmơ̆ sa phao kơtuang ôh. Čang kơ brơi arăng trŭn, rai mơ̆ kơ mơjing, ană plơi pla ƀôn sang ta, brơi čang tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆. Brơi ƀơ̆ng huă ta čang hơdip mơ̆. Ană ƀôn sang ta, lu tơlơi čŏk hia ur mơkrao hĭ anai. Dŏ čang tơguan. Met wa khŏm tuan ta. Ƀing anai nao ta treh, ƀing anŭn pơ dih nao ta treh, nao yơh, ană ƀôn sang dŏ rơngot anai. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo čang. Snăn jing, tơnai jing mơ̆ dua mta. Mta sa sa đe, lač djŏ kơ tơlơi Việt Nam Cộng Hòa, anai hĭn ñu mơ̆ prăk leh, prăk leh lăm dua su, dŏng su, msĕ si anŏ čar Australia, lăm čar Úc anŭn, công nhận leh lăm prăk anŭn. Ƀiădah Việt Nam, Cộng sản Việt Nam anŭn ƀu tŭ ư ôh, anŭn tơ ƀuh leh kơdrêč kơ tơlơi thŭn 1975 dih. Cộng sản Việt Nam rai blah, lăm čar Việt Nam miền Nam anai, wơ̆t kơ ană lŏn lăm anŭn mơ̆ čar Đêga ta, lăm lima tỉnh Tây Nguyên. Anŭn pha kơ phung Việt Nam, Cộng sản Việt Nam, Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn anai hĭn msĕ si tơ nao tal sa, pơ tal dua anŭn anai hĭn msĕ si, anai hĭn, mrông mơ̆ng mlan 1 dih truh lăm mlan 4, mlan 5 anai. Tơ ƀuh anŭn tui si arăng hưn dah anŭn jing đơ phung đuaĭ kơ tơlơi tơm juă ngă sat mơ̆ng čar Việt Nam dih, ană Đêga mơ̆ng rơma kơ tỉnh Tây Nguyên dih, mơ̆ng dih kơ 300 čô. Ƀiădah lăm kâo mơ̆ mơ̆ ôh danh sách, lăm đầy đủ jing pia. Ƀiădah tui si ƀuh danh sách lăm mă braih kơtuă, mă braih mơkuač anŭn ñu mơ̆ mơ̆ tơl mơ̆ tŭm anŭn ôh. Anŭn anai hĭn ñu ča anŭn kơ ayŏng adơi čang yôm thưr kơ ayŏng adơi lăm čih čang lăm čar Mi dih. Lĕ lu kơpul. Đa anai hĭn kơ ƀuh tui hlue anŭn mơ̆ pă rơma kơpul ƀu dih. Lăm čih čang anŭn kâo čang brơi čih čang lima kơpul jing sa. Tơm tlưh tơ pô. Tơm trŭn tơ pô. Kơyua kơ ƀôn sang. Anai hĭn anŭn, msĕ si phung Liên Hiệp Quốc ñu mơ̆ văn phòng tơ anŭn, tơ Bangkok. Anai anŭn msĕ si ñu mă bruă kơ tơlơi nhân đạo. Kơ tơlơi sự đàn áp, tơlơi tơm juă. Pơ ayŏng adơi ta ƀu dih msĕ si ih mơ̆n mơ̆ anai, kơ mơ̆ msĕ si mơčăm čang nao kơ lăm čar Prang hă, lăm tơm kăn hă, čang nao mdah hưn dah tơlơi tơm juă anŭn. Anŭn kâo khuyên ayŏng adơi Yuan pia khuyên. Wơ̆t kơ ayŏng adơi anai, ayŏng adơi dih msĕ mơ̆. Brơi ih mă čih čang lăm danh sách ñu pia, phung Liên Hiệp Quốc mơ̆ văn phòng tơ Bangkok anai, đơ phung mơ̆ quy chế anŭn. Laih anŭn čang mdah, hưn dah tơ phung ñu pia anŭn lăm čar gŭm dih. Lăm čih čang tơlơi anŭn đuaĭ hrơi jing kơ tơlơi tơm juă ngă sat. Kâo ka tĭng ôh phung msĕ si mơ̆ ƀat. Lĕ kâo ka tĭng yap ôh phung msĕ si hlăk yua duah. Lĕ ka sơ wăn ôh anŭn. Lĕ ka mơ̆ kết quả, kâo čang phung mă mơ̆ kết quả anŭn. Čang brơi nao mdah, ñu mơ̆ dua lan. Lan tal sa. UN mơkra hơdră, čang mă, pŭ mă ană Đêga drei, đĭ tŭ ư leh, phung mơ̆ ƀat leh anŭn, phung đaŏ quy chế leh anŭn. Čang ba nao čar mơkăn. Mă Canada, Phần Lan, mơdah anŭn tơm čar Mi. Lan tal sa, lan tal sa anŭn phung pia pia anŭn phung nhân đạo. Phung lan tal dua anŭn ană Đêga drei lŭk tŭ lăm čar Mi dih, mă čih čang danh sách phung mơ̆ đaŏ quy chế tơ anai hưn dah. Tơdah ih lĕ ƀu mơ̆ ôh tơlơi tơm juă ngă sat ană Đêga drei tơ lăm čar Việt Nam dih ih mdah, dŭm čô. Ayŏng adơi drei đĭ tị nạn ƀơi anai mơ̆ quy chế ƀơi anai. Mă hồ sơ msĕ si kâo hồ sơ kâo, Alur Imin. Kâo mơ̆ čih, Yuan pia tên tuổi, năm sinh mơ̆ čih, lĕ số điện thoại kâo čih. Tơdah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀing tŭm hrơi adơi ñu ƀu tŭ, ñu lĕ ƀu ư ôh, ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Brơi arăng êmuh kâo mă số điện thoại kâo blŭ mbĭt hăng kâo. Djơ̆ mơ̆ hă? Kâo pô anai, leh tơlơi đuaĭ kơ tơlơi tơm juă ngă sat hăng tơlơi đaŏ, mơdah hlăm tơlơi bruă hma, tơ lŏn ala anai. Kâo čang snăn jih jang phung mă bruă hlăm tơm dŏ Đêga drei dŏ hlăm čar Mi dih. Mrô sa, drei jing sa. Mrô dua, drei êran hlăm tơlơi mă danh sách đơ phung đaŏ quy chế anai. Čang ñu pia anŭn mdah hưn dah. Tơ Việt Nam ñu pơpia ñu ƀu ñu lĕ anŭn ƀu ƀuh tơm juă ngă sat anŭn Đêga drei. Anai ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ dơ̆ng lu. Mrô anai hĭn msĕ si mlan êlâo dih. Drei ƀuh leh. Kơ tơlơi ƀuôn Êm Tă, hrơi 21, mơ̆ng hrơi 20 truh 21, 22, 23. Jing hrơi anŭn jing hrơi phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ba tuh ia ƀâo brŭ tơ anŏ hồ ƀuôn Êa Mtă. Anŭn ƀuôn Êa Mtă phản đối anai hĭn drơi ƀuh mơ̆n, ñu pia phổ biến nhất, ñu pia đài Hoa Kỳ ñu thâo mơdah mơ̆n. Kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ba asâo ƀĭ čê, laih anŭn kơ công an cơ động, laih các ban ngành, laih anŭn ñu pia dùi cui, laih anŭn thuốc xịt, xịt cay. Snăn ñu ƀuh laih anŭn ñu čăm phung mniê, laih anŭn đa ba tian, đa ƀing hơđeh, đa phung mniê anŭn pleh hơ̆k ai, đa anŭn sa đao anŭn drơi ƀuh yơh tơlơi ñu ngă sat tơk Đêga drơi. Snăn drơi ƀuh anŭn mơ̆ng trung ương truh địa phương ƀu hmâo pô tŭ dưn, ƀu hmâo pô tơlơi jăk ôh phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Anŭn hĭn ñu čang brơi bằng chứng vật chứng, drơi mă bằng chứng, sĕ si tŭm čô, tŭm čô ih ƀâo, tŭm ƀâo čô. Đơ phung kơ riêk kơ Việt Nam dŏng phung Tây Nguyên, dŏng djuai hrĕt drơi. Hmâo bằng ñu pia anŭn hmâo hră, ñu pia quy chế laih. Ƀing quốc tế công nhận laih. Kơ tơlơi msĕ si ông A, ông B, ông C Yuan pia. Kơ tơlơi arăng tŭ ư laih, kơ tơlơi đuaĭ, kơ tơlơi ngă sat. Drơi mă danh sách anŭn tŭm tuh čô anŭn ba nao kơ hlăm văn phòng pô anai pô adih, čang brơi arăng thâo. Anŭn snăn mông čih laih, kâo mơ̆ lŏ kơ dŭm tơi, kâo brơi čih čang ayŏng adơi brơi hmâo tơlơi sa ai hrăm hơbĭt. Laih anŭn čang brơi ih hmâo mă bình luận kơ gŭ anŭn. Mơdah ja tơlơi mơ̆ blŭ ka hmâo djăp ôh, srơi adơi mơ̆ blŭ mơdah hưn mơdah lŏ. Ƀuh nik anai hĭn đuaĭ kơñăm tơlơi tơlơi hmâo tơlơi dua lan, ih lăng ta sa kơ tơlơi UN. Djru ñu phỏng vấn, laih ñu chọn lọc mơnuih hmâo đaŏ quy chế, laih mơnuih hmâo lĕ quy chế. Tal dua, ih lăng kơ anăk Đêga drơi mă čih čang danh sách kơ tơlơi anăk Đêga drơi đaŏ laih mơ̆ng thŭn 2013, thŭn 2013 truh anai. Snăn. Đaŏ laih anŭn čang hưn mơdah mơ̆n, čang hmâo djă tơngan sĕ si mă čăm, mơdah pô mkăn. Ơ anai,